warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Yang amat terhormat Tuan Amiruddin Syari, Datuk Menteri Besar Negeri Selangor, muslimin muslimat, hadirin hadirat, bil khusus pertubuhan kebajikan dan amal wanita Selangor. Maknanya program ini punya wanita, yang lelaki menumpang saya. Saya dimaklumkan oleh Datuk Menteri Besar Ustaz Somad, di sini selalu dibuat majlis zikir, majlis tazkirah, majlis Al-Quran, tapi kebanyakannya hanya wanita saja. An-nisa imadul bilad, perempuan tiang negeri. Idza salahat salahatil bilad, kalau perempuan baik negeri menjadi baik. Wa idza fasadat fasadatil bilad, kalau perempuan rosak maka negeri menjadi rosak. Jadi bila ada orang bertanya, mengapalah Selangor ni Darul Ihsan, negeri yang baik, negeri yang elok? Bila nak tahu jawabannya, datanglah ke majlis Pekawanis. Barulah dia tahu, oh, sebab negeri ini baik kerana perempuan masih lagi berzikir, membaca Al-Quran dan suka kepada tazkirah. Mudah-mudahan akan melahirkan anak-anak yang akan melanjutkan negeri tetap menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Dulu sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba, bila seorang lelaki menikah, masa itu belum turun lagi ayat mathna wa thulatha wa ruba', tapi mereka maaf, ada isteri dia sampai 10, 15, 20. Sebab mazhab mereka masa itu poligami unlimited edition, tak ada batas. Bila seorang lelaki menikah dengan isteri pertama, lahir anak lelaki, lepas itu dia menikah. Di hari tuanya dia ada isteri terakhir muda belia. Lepas itu dia mati, maka isteri yang terakhir itu boleh diwarisi oleh anak yang pertama. Hukum jahiliyah. Perempuan seperti harta, seperti benda, diperjualbelikan. Maka datanglah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perempuan tidak boleh dijual, perempuan tidak boleh diwarisi, tapi perempuan diberi harta warisan. Lidzakari mithlu hadzil unthayain. Harta lelaki adalah 2 kali bahagian perempuan. Sekarang orang barat berkata Islam tak adil. Kenapa perempuan dapat setengah, lelaki dapat 1? Tapi bila dia baca bagaimana dulu masa jahiliyah, perempuan tak ada dapat sama sekali. Lelaki dapat 2 kali bahagian itu bukan kerana Islam tidak adil, tapi kerana laki-laki ada tanggung jawab. Dia memberi nafkah, dia akan meminang, dia akan bagi makan minum tempat tinggal, dia akan berikan pendidikan. Maka laki dilebihkan Allah bukan kerana Allah ingin menjatuhkan marwah perempuan, tetapi kerana tanggung jawab yang besar. Itulah mengapa lelaki dikatakan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lelaki menjadi pemimpin bagi perempuan, dibagi dia harta 2 kali perempuan, dibagi dia kedudukan yang tinggi, tapi tanggung jawab dia juga di hadapan Allah Subhanahu wa taala amat sangat besar. Yang pertama nanti disoal ditanya bukan perempuan tetapi lelaki, tapi yang lebih dulu masuk surga adalah perempuan, bukan lelaki. Manakala Nabi Muhammad SAW sampai ke dalam surga, Nabi memandang ke belakang, dan ketika Nabi menoleh, memaling, menengok ke belakang, dia tengok seorang perempuan. Apa sebab awak lebih awal masuk surga daripada ulama,
daripada orang berilmu. Apa sebab? Sebab dia dengan penuh kesabaran membesarkan anak yatim, single parent, melawan hawa nafsunya, memberikan hartanya, dan kemudian mendidik sehingga menjadi anak yang soleh dan solehah. Begitu juga dalam hadis Nabi SAW, man ala thalatha banatin, siapa yang membesarkan 3 anak perempuan, fa'addabahunna, dia didik sehingga beradab, berakhlakul karimah, wa zawwajahunna, dia nikahkan dengan lelaki yang baik-baik, wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati, falahul jannah, maka surgalah baginya. Tidak disebutkan anak lelaki, tapi anak perempuan. Apa sebab anak perempuan ada prioriti? Sebab pada masa itu anak perempuan dikubur hidup-hidup. Itulah yang dikatakan Allah dalam Al-Quran, wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Ketika anak perempuan yang mati dikubur dalam pasir itu ditanya nanti hari kiamat, bi ayyi dzambin qutilat, atas dosa apa engkau dibunuh hidup-hidup. Idza busyira ahaduhum bil untha, kalau ada di antara mereka diberi kabar berita anak engkau lahir bil untha, tapi anak yang lahir itu perempuan, menghitam wajahnya, wa huwa qazim, marah bercampur malu. Tapi manakala datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak perempuan yang disayang, Fatimatuz Zahra, Ummu Kulthum, Zainab, Ruqayyah, dan dari anak-anak perempuan ini pula lahir pemimpin-pemimpin. Innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahlil jannah, pemimpin perempuan. Dan dari anak perempuan ini pula Nabi berkata, inna Fatimata sayyidatu nisa'i ahlil jannah, perempuan pemimpin penghuni surga adalah sayyidatuna Fatimatus Zahra. Jadi mestinya yang paling banyak berterima kasih, yang paling banyak bersyukur, yang paling banyak mengirimkan salawat kepada Nabi adalah perempuan. Kerana dengan datangnya dia di bulan Rabiul Awal, di bulan kelahirannya, kita balas budi baik dia. Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah. Sesiapa yang tak pandai berterima kasih kepada manusia, maka dia tak bersyukur kepada Allah. Bagaimana cara kita berterima kasih kepada dia? Kirimkanlah salawat dan salam. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habibullah, Assalamualaikum ya Safwatullah, Assalamualaikum ya khaira khalqillah. Ada setengah orang mengatakan, untuk apa kita bersalam kepada dia? Bukankah dia di kota Al-Madinah Al-Munawwarah, kita di Selangor, Malaysia, Semenanjung, dia nun jauh di Jazirah Arab. Maka cuba tengok dalam salam saat kita sembahyang, selepas kita serahkan semuanya kepada Allah, at-tahiyatu mubarakatu salawatu thayyibatu, bukan punya kita, punya Allah, lillah. Assalamu alayka. Bila orangnya ada di hadapan kita, kita guna kata assalamu alayka. Tapi kalau orangnya jauh, kita akan katakan assalamu alaihi, untuk dia nun yang jauh. Tapi manakala kita salat, kita tidak guna kata assalamu alaihi, tapi kita katakan assalamu alaika. Seakan-akan dia ada di hadapan kita, seakan-akan dia berhadapan bersama dengan kita. Maka kita tak pernah jauh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasa di dalam hati kerana cinta dan kasih sayang. Oleh sebab itu di hari baik bulan mulia Rabiul Awal tahun 1441, kesempatan perempuan untuk banyak-banyak berselawat, bersyukur atas diangkatnya darajat perempuan kerana kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang menyampaikan berita Nabi Muhammad lahir itu perempuan, namanya Suwaibah. Baliklah Suwaibah ke rumah tuannya Abu Lahab. Wahai tuan Abu Lahab, adik iparmu Aminah sudah melahirkan anak. Abu Lahab bertanya, anaknya lelaki atau perempuan? Suwaibah menjawab, lelaki. Saking senangnya hati Abu Lahab, Abu Lahab berkata, sejak mula hari ini, hari Isnin 12 Rabiul Awal,
maka engkau Suwaibah tidak lagi menjadi budak hamba sahaya. Mula hari ini engkau aku bebaskan menjadi manusia merdeka. Saking senangnya hati Abu Lahab menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perempuan yang membawa berita itu, lelaki yang membebaskan dia dari budak menjadi orang merdeka, maka dibalas Allah Subhanahu wa taala. Dalam mimpinya Abbas, saudara kandung Abu Lahab, sama-sama anak Abdul Muttalib. Abu Lahab bin Abdul Muttalib, Abu Talib bin Abdul Muttalib, Hamzah bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, Abdullah bin Abdul Muttalib. Semua mereka adik-beradik, 10 lelaki, 5 perempuan, 15 orang anak Abdul Muttalib. Ada yang beriman, Abbas, Hamzah. Hamzah makamnya di bawah bukit Uhud yang bergelar Sayyidus Syuhada, tapi ada yang mati kafir, Abu Lahab. Maka Abbas bermimpi melihat Abu Lahab, diceritakan dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Abbas bertanya, wahai Abu Lahab, bagaimana keadaan engkau di sana? Apa kata Abu Lahab? Khuffifa alayya fi kulli itsnain li'itaqi Suwaibah. Aku diringankan azabku setiap hari Isnin kerana aku membebaskan Suwaibah pada hari kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bulan Maulid, bulan yang amat sangat baik untuk bersedekah, kerana Allah berikan keringanan azab walaupun kepada orang yang dijamin masuk neraka. Tabbat siada abi lahabin wa tabba. Tapi setiap hari Isnin ringan azabnya. Bersyairlah ulama bernama Al-Hafiz Al-Maqdisi dalam 6 bait syair. Idza hadza kafiran jaa dhammuhu tabbat yadahu fil jahimi mukhlida ata annahu fi kulli yawmil itsnaini abada yukhaffaf anhu al-'adzabu masruran bi ahmada fa kaifa billadhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Kalau si kafir yang memang sudah masuk neraka diringankan azabnya setiap hari Isnin karena senang menyambut kelahiran Muhammad dengan bersedekah, maka bagaimanakah dengan seorang mukmin yang beriman setiap hari bertauhid dan mati dalam keadaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekeras-keras azab untuk Abu Lahab, tapi tetap diringankan kerana sedekah dan senang menyambut kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah makna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah tak katakan rahmatan lil muslimin, Allah tak sebut rahmatan lil mu'minin, tapi masuk Abu Lahab di dalam rahmatan lil alamin. Makna alamin, yang Islam, yang tak Islam, yang menderhaka, yang mengejek, yang mengolok-olok, yang masuk neraka sekalipun dapat dengan datangnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, jadi Ustaz Abdul Somad, bila kita senang menyambut kelahiran Nabi dan bersedekah, kita ringan azab. Ya. Bagaimana kalau tak sembahyang? Ya, dengan Abu Lahab lah. Setiap hari Isnin saja ringan. Makna ini saya sampaikan adalah bukan kita nak ambil iktibar kita derhaka kepada Allah. Bukan itu maknanya. Bahawa yang kafir dalam neraka pun tetap juga mendapatkan balasan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi, ini kata apalagi ini yang selalu dipahami sebagai kias. Ada orang, maaf, menempeleng, menampar, menunjang, menyipak ayah ibunya. Manakala ditanya, mengapa engkau tunjang, engkau sipak, engkau tempeleng dia? Cubalah tengok dalam Quran, Ustaz. Kata Allah dalam Quran kan, la taqul lahuma uff. Jangan katakan ah. Yang tak boleh itu katakan ah. Kalau tunjang boleh. Dia tak faham. Sedangkan mengatakan ah pun tak boleh, apalagi menampar dan menyipak. Sedangkan yang kafir saja diberikan pertolongan ringan azab setiap hari Isnin, apalagilah kita.
beriman kepada Allah Subhanahu wa taala.